Selamat malam. Melaporkan dari Lomanis. Ini kayaknya tangki Pertamina kena lagi nih. Di Lomanis hujan, kemudian disertai dengan petir. Tangki Pertamina meledak, tapi sementara belum kita ketahui posisi di mana. Ini pandangan dari posko Lomanis. Kita lihat api. Ya, tangki Pertamina Cilacap meledak dan terbakar karena tersambar petir. Sementara itu dulu, terima kasih. Wow.